Le edzi sia me la, nɔvinye, nɔvinyewo megado gbe na mi. Enu nyui ɖe gake na mi la. Eyi ta mi le enya nyui siawo dzi yim le kea be ame sia ame nase Mawu ƒe ŋusẽkatãtɔnyenye ƒe gɔme. Elabena ne míete ŋu se Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye gɔme ale si ke wòdze ɖo la, amewo magakpɔtɔ nɔ wo ɖokuiwo flum o. Elabena Mawu melɔ̃na be amegbetɔ nanɔ eɖokui flum ɖaa o. Eya ta ehiã be miaɖe asi mia ɖokuiwo fuflu ŋu ne miadze si Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye eye miase eƒe gɔme ale be miate ŋu adze si be Mawu ŋutɔe ɖea eɖokui tsɔ fiaa ame eye wòwɔa mí be míanye ame siwo tutu wòdi be míanye na ye. Menye keɣewo wòdi be yeanye na Mawu o. Elabe ame aɖeke media be yeawɔ dɔ na Mawu ne Mawu meyɔe be newɔ yeƒe dɔ o. Elabe nenye be esusuna be yeawɔ Mawu ƒe dɔ ne Mawu nesusui alo amewo nekpɔe be ye hã Mawu yɔe la, ke ye gɔme nye be menya Mawu ƒe nyenye alo do dzesi eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye o. Eya ta nusɔsrɔ̃ ya le vevie ɖe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Eye madi tso ame sia ame ketɔ sena Yesu nyo yra Mawu lolo avua dziɖula ƒe nya siwo Mawu tsɔna nɛ eye wòtsɔ ɖina na ame sia ame la, milé to ɖe enyawo ŋu nyuie. Miʋu to ne miaƒe to nasee, ne miaƒe dziwo naxɔe, elabe nyateƒe matrɔmatrɔ wònye. Elabe Aƒetɔ ƒe ɖeɖefia nu le gbɔgblɔm na bena ame geɖewo gbe la, wogakpɔtɔ le wo ɖokuiwo flum kokokoko le woƒe ɖokui mabɔmabɔ ta. Elabe ne mebɔbɔ ɖokuiwò la, mate ŋu asrɔ̃ nu o. Ne egblɔ be yenyae xoxo vɔ la, mate ŋu aganya naneke o. Enusɔsrɔ̃ me, gbɔgbɔnyenye me ye wokpɔa e, ɖɔɖɔɖo yawo, ɖɔɖɔɖo siawo le hena ŋkɔgbedede kpɔkpɔ kple tsitsi le gbɔgbɔ kple Mawu me. Mawu melɔ̃ be amegbetɔ nakpɔtɔ nɔ eɖokui flum o. Abe esi ke míle xlẽm le eh, Mawu ƒe nya sia me le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbãtɔ yi ɖe eta gbãtɔ kpukpui eh, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuiade kpukpui gbãtɔ yi ɖe eh, kpukpui ametɔa me nene la, nɔvinye, edze be míase nu ɖewo gɔme. Alléluia. Amen. Glory be to God. Mawu le nu ƒo na mí. Eye wòle vevie be míasee. Míasee eye míaxɔe akɔ de edɔwɔwɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Aƒetɔ Mawu ŋusẽkatãtɔ ŋutɔe ɖe eɖokui fia Abraham eye wògblɔ nɛ be zɔ le ŋkunye me. Zɔ le ŋkunye me la, gɔmeɖeɖe le eŋu. Si ke gɔme nye be Aƒetɔ Mawu di, Aƒetɔ Mawu ƒe didi le enya sia nu ye nye be Mawu di kplikpaa be ƒomedodo tɔxɛ ɖe nanɔ ye kple Abraham dome ɣesiaɣi. Ŋkume kple ŋkume ƒe kadodo siwo afia agbenɔnɔ, nuwɔna kple nɔnɔme si me nuteƒewɔwɔ akpɔ anyinɔnɔ le ɖaa. Esiawoe nana be ŋkɔ yeye sua su Abraham si eye woyɔe be Abraham hena enubabla yeye ƒe ekpeɖodzinu mavɔmavɔtɔ la. Nubabla yeye ƒe kpeɖodzinu ye tae Mawu ɖe eɖokui ɖe fia Abraham le le teƒe ya hele kpe ɖo nubabla nubabla kpli kplikpaa la ɖeɖe fia le fiya. La Biblia gblɔ be esi Abraham xɔ Abraham xɔ ƒe blaasieke vɔ asieke mikpɔe ƒe blaasieke vɔ asieke hafi Mawu va ɖe eɖokui fiae be yenye Mawu ŋusẽkatãtɔ. Eye wògblɔ nɛ bena zɔ le ŋkunye me eye kpɔtsɔtsɔ aɖeke meganɔ ŋuwò o. Ame sia ame ke zɔa le Mawu ƒe ŋkume le Mawu ƒe ŋusẽkatãtɔ ɖeɖefia me megbe la, megazɔa le enuvɔ̃wɔwɔ ƒe agbe me o. Meganɔ agbe heganɔa nu vɔ̃ wɔm o. Ne mi le nya ya gblɔ nu vɔ̃ nu vɔ̃ ame geɖewo mele gɔme se gbe geɖe gbeɖe o. Wobe ne me dze anyi hã Mawu la gɔme mafɔ. Ne me meɖiɖi hã Mawu la be ma ya ya lo le te. Gɔmesese hiã la na Mawu ƒe nya. Eya ta nɔvinye. Eyi gblɔ bena mabla nu kpli wò eye mana nasɔ gbɔ agasɔ gbɔ ɖe edzi. Mawu le nu bla kpli. Ale Abraham tsɔ mo anyi eye Mawu gaƒo nu kplii be, Ke nye la, kpɔ ɖa, mebla nu kpli wò be ava zu dukɔ geɖewo fofo. Mawu be yi la bla nu kple wò. Nubabla kea wòva wɔ to ye tɔ ƒe agbetsɔtsɔname eye wòɖi va mía gbɔ. Nubabla mavɔ ma va wɔ. Tsɔ eƒe ʋu kɔ ɖe anyi ɖe mía ta. Bena míawo kple eya dome la alo eya kple mía dome la, ekatsatsa tɔxɛ ɖe. Ŋkume kple ŋkume ƒe kadodo siwo fiana agbenɔnɔ nyuitɔ kekeake, enuwɔwɔ nyuiwo kple nɔnɔme si me nuteƒewɔwɔ akpɔ anyinɔnɔ le blibo tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Menye ga ɖe eme o, menye ɣeyiɣi ɖe eme o. Eyae nye ekpeɖodzinya ne nubabla be nàdze si Mawu ƒe nyenye alo ƒe ŋusẽkatãtɔnyenye. Eya ko ya tɔ eya tɔ kpɔ eƒe dɔwɔla kpo me. Nya la gɔme ne gbɔgbɔ kɔkɔe ke nye Mawu ŋutɔ ƒe ŋusẽ kpɔ ŋusẽ alo kpɔ nɔƒe le agbewò me la, ke ne gbɔgbɔa ƒo nuƒo la, àte ŋu ase egɔme eye gɔmesese nasu asiwò eye atrɔ zi enunyala. Nɔviwo, Mawu le kple mi. Mawu ŋusẽkatãtɔ ye nye míaƒe xɔnametɔ, ye nye míaƒe sitsoƒe. Ye nye míaƒe kplɔla. Ye nye míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Ye nye ŋusẽdoametɔ ke na ŋusẽ ame siwo katã xɔ edzi se to yeƒe emɔ si wòta na mí be ye dzi míato eye míate ŋu anya nyateƒea, eye nyateƒea nena be agbe nesu mía si la, ne ame sia ame tɔ nyie to mɔa dzia, eye wòte ŋu dze si la, ke míawo katã míavo keŋkeŋ. Ne míele nuwo kpɔm egbe la, Mikpɔ be amefuflu, amebeble aƒo ƒu amewo eye woanɔ afi ma nɔ ɣli dom eye emegbe woadzɔ ga wo. Edɔlawuwo le esiawo megbe eye woanɔ nu xam gbe sia gbe abe leke mía ŋutɔ mi le kpɔm le Togo-nyigba dzi ene. Ke nɔviwo, Ɖe mise Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye la gɔmea? Ne míate ŋu ase egɔme la, meka ɖe edzi be míawo Kristotɔwo la, woawoe la, míawoe ɖo power alo ŋutete alo ŋusẽ be míagbe nya na Abosam ƒe dɔwɔnawo katã. Míagbe, míabu ɖe nu siwo katã gblẽna ame gbetɔ ƒe amenyenye la, míatsi tre sesĩe bena eya makpɔ edziɖuɖu ɖe agbe dzi na amegbetɔwo o. Vɔ ke ye enuawo le nenema ta ye ame geɖewo hele gbɔgblɔm bena yewotɔ nye Kristotɔ yawo vɔ gakea ne wole nu enu fitifitiwo wɔm le wo xawo dzi la, wogblɔ be meka yewo o. Wogblɔna be metsɔ ɖe yewo gbɔ o. O, kekeli me viwo wɔwɔa, ɖe le nye kekeli ƒe vi ma nyateƒea? Eye ɖe madi kekeli na nɔviwo kpɔtɛawo oa? Ɖe le agblɔ be ye nɔviwo aɖe nɔ viviti me koa? Ne yeya ne wodze enu ya wodze eʋɔnudɔdrɔ̃ me hã meka yi oa? Alo ne dɔ le wo wum hã meka yi oa? Alo ne nye le wole ʋu ɖem hã meka yi oa? Nɔvinye, mía katã mikpɔ ke Togo va trɔ zi edu ke woyɔa be eɖe fu ƒe du ɖo. Ne nuwo le fu ɖem le du ɖe me, ke ye Kristotɔ entre parenthèses wole hafi nuwo gakpɔtɔ le fu ɖem nenema la, egɔme nye bena ame geɖewo li womese Mawu Ŋusẽkatãtɔa ƒe nyenye gɔme o. Eya ta ya Aƒetɔ le míawo dzi tom be míagblɔe na mi. Ne eto le mia si ye mitɔ see, ye dzi le mia ŋu mia si ye mitɔ xɔe ɖe eme, eye wòkpɔ nɔƒe le mia me hene eƒe dɔwɔwɔ la, ke woa míagblɔ be akpe na Mawu ɖe ta. Eya ta ye gbeƒãɖeɖe sia le dzi yim lekea? Nɔvinye, le Hebritɔwo ƒe enuŋɔŋlɔ nu kple eƒe gɔmeɖeɖe nu la, nyee nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Ye nye nu ka o? Nyee nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Ani El Shaddai. Ani gɔmee nye nyee eye El Shaddai gɔmee nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Alo susuteƒe Mawu, alo ame si sɔ na nu sia nu, alo su na nuwo katã, si nye Mawu ƒe ŋkɔ si woɖe fia Abraham zi gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ya me. Nɔvinye, Mawu le eƒe ŋusẽ katãtɔ ɖe fia Togoviwo gakea, Togoviwo medi be wòadze si Mawu ƒe ŋusẽ katãtɔ ƒe nyenye o. Nu ma tae wòzi mía dzi gbe sia gbe míle ɣlia dom be, Va se ɖe ɣekaɣie Togoviwo le abɔbɔ wo ɖokuiwo ɖe aʋakɔwo ƒe aƒetɔ la te o mahã? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, meɖe kuku na mi be mialé to ɖe Mawu ƒe nya ya ŋuti. Míle dzi yi ge.